Nes ti bron yn rhaid harten I fi. Okay, ti'n good girl. Sim dewis dy fi, okay? Neu ti fydd nesa. Bloody hell. Come on. Shit. Penblwydd addysg, cariad. Oh, wi just moyn gweld ti tŵ. Just unwaith tŵ. Howard. Okay. Tybed ys ti'n yr un lle. Howard, ti sy'n na? Mae'r lle ma mor bloody creepy. Seriously? Yeah. Yr os y dif yna, good boy.
O, Howard, os taw ti sy'n na, ro arwydd. Fi'n cofio ti. Ti dal ma then? Anhygoel. Maddeuwch i mi Cyffin Williams. Freeze! Put your hands down! It's normally the opposite. Put your hands up, innit? What? Forget it. I'll put my hands down. Wy'n nabod ti. O, wy'n gwybod yn union pwy i ti. Ti yw i, bos. O, wy'n nabod y gwyneb na. I'm sorry, okay, fi'n desperate. Nabod y llais nefyd. Please, peidiwch. A surgical mask oedd y giveaway. Nurse Smith, ie? Yeah? Nabod yn union pwy i ti. Ti'n cofio Howard Thomas? Patch dros i lygad e, twll yn ei benne. Tynnu dy gos di i fi, o dim patch dros i lygad e na twll yn ei benne. Ond ti yw i, yn ti? Mae'n drwg gen i. O na bach. Na gyda fai di oedd e siŵr. Yeah. Ti'n cofio be wedys i o ddau yn yr ysbyty? Nagw. Gad ni agor y ffenest i wneud yn siŵr bod i enid e'n gallu hedfan o ma. Ie. Yeah. A ti'n gofio be nes i wedyn ni? Na, dim really. Canes ti gan? Do fe? Ar y ward? Wel, y stafell private ydyn ni, wrth gwrs. Wrth gwrs. Glawaf dyner lais yn galw ar naid. Cofio, i ddod a golchi'n meiau gyd yn afon Calvary. Wedyn nes ti troi'r life support machine off. Ie. Yeah. Angen i ti yn yngwyd, wel. Diolch. Ac o ti, Sgol? Rhaid o'n mlaen i, Nurse Smith. Ti mewn trwbl yn tyti bach. Ti di anghofio agor y ffenest a dyn dy hunan yn tyti. Do. Ei! Ti'n gwybod rhywbeth? Sa hi'n meddwl bydda ots dy Mr Williams. Sa ti'n mynd a'i Lina. Cera fe. Os ti moyn. Weda i ddim gair.
Nes di angel yn lle? Nurse Smith, ie. Ac am unwaith Howard, nes i'r peth iawn. Diolch cariad. Ti'n gallu stop o neud hwnna? Paid, oce? Wedi cael caniatad. Wel, mae rhywun ar Smith wedi cael caniatad. Pwy bynnag yw honno.